יא, בסייעתא דשמיא, מיר געפינען זיך יעצט יום ה', פרשת וילך, עשרת ימי תשובה, תשפ"ב, דער אייבערשטער זאל העלפן זאל זיין די ריכטיגע ווערטער, זיין דברים היוצאים מן הלב, נכנסים אל הלב, מען זאל זיך קענען צוזאמען מחזק זיין, מען וויל האבן כוחות ווייטער ממשיך זיין און ווייטער קענען צוברענגען אז מען זאל לעבן מיט אמונה למעשה. היינט וועלן מיר פראבירן וויפיל ס'איז שייך אין די האלבע שעה, צו אביסל מער פון א האלבע שעה, פראבירן זיך מחזק זיין און מאכן א שטיקל סיכום, יעדער איד ביי די טעג מאכט ער א שטיקל חשבון הנפש פון די יאר וואס איז אריבער, איך וועל אויך פאר מיר אליין וואס איך דארף מאכן א חשבון הנפש, די סיכום וואס איך האב געזען במשך דעם יאר, וואס איך האב געזען. ביי די סארט שאלות, דאס איז איינמאל איינס. קודם כל פאר אלעמען וויל איך קודם איבערבעטן, ס'איז א זמן פון איבערבעטן אויכעט, ס'איז אסאך וואס האבן אפשר הערות און טענות אז איך האב נישט צוריק גערופן, איך זאג בפירוש אפילו איך רוף נישט צוריק, איך בין עפעס געבליבן אונטערשטעליג אמאל מיט א וואך צוויי, און צוליב דעם בין איך געבליבן וואס איר אליין ווייסט שוין, ווען מען דרייט יעצט אויך אזוי אז מען ווערט נכשל איין מאל, איז אבער מיט דעם אלעמען איז נישט דא קיין מושג כמעט אז איך האב נישט קיין הודעה וואס איך בין נישט אריבער, און איך פראביר לאט לאט צוריק קומען צו די אלע וואס איך בין שולדיג, און איך פראבירן, קודם כל אבער בעט איך איבער, און זאג נאכאמאל א שכוח פאר יעדער איינער, יעדער איינציגער וואס לאזט מיר א הודעה, געבט מיר א געוואלד חיזוק, און יעדע הערה הער איך, און איך פראביר ביי דעם שיעור אליין ענטפערן תשובות אויף דעם, און יעדע מעשה'לע, יעדע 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 מעשה און יעדע הערה אויף ביידע וועגן קומט מיר צוניץ, אז מען מציין ספרים צו מען ברענגט אייגענע מעשות, איז נאכאמאל א שכוח פאר יעדן איינעם עקסטער, און איך ווינטש אן אז דעם יאר זאל דער אייבערשטער העלפן אז מען זאל זיך קענען מחזק זיין איינער מיט די אנדערע, נישט מיט דעם וואס אז מען דארפן חלילה וחס חיזוק אויף נישט נעמען קיין הלוואות, און זאל דער אייבערשטער העלפן, די יאר איז דאך א יאר פון דאך שמיטה, איז דאך דאך א זמן, ס'איז א בחינת שבת א גאנצע יאר, איז א בחינה פון שפע, מ'וועט לעבן מיט אמונה, אז מ'וועט לעבן מיט אמונה, דארף מען דאך נישט פארשטייט זיך קיין תזכורת, און דער אייבערשטער זאל געבן כוחות, און דער אייבערשטער זאל געבן סייעתא דשמיא, אז זיך קענען באמת מיט די צוזאמענדיגע כוחות מחזק זיין, און מ'זאל נישט דארפן צוקומען איינער צו די אנדערע, און מ'זאל האבן וואס מ'דארף. איך וועל אנהייבן מיט א מעשה, אפשר נאך א מעשה, קודם כל פארציילט מיר א איד אויף זיך אליין, אז דעם חודש האט ער געהאט אסאך הוצאות, אנהייב חודש געהאט א שמחה, און נאך אנהייב די לערנען, ביי די ביי די ווייבער האט מען עפעס מער אנגעהויבן דעם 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 חודש, ס'איז געווען אויך בין הזמנים, למעשה זאגט ער די משכורת פון די רעבעצן קומט אריין אביסעלע שפעטער אויך, און מען איז זייער משתדל פארשטייט זיך זיי לעבן אויף דעם אופן אן קיין כרטיס אשראי, אבער ס'איז געקומען למעשה ערב שבת פרשת כי תצא, און ער האט געוואוסט זאגט ער האט נאר א סכום געלט א קליינע סכום געלט, און ער האט געוואוסט די קומענדיגע וואך דארף ער דאך האבן אסאך געלט, איז זאגט ער אויף שבת אליין האט ער זיך א עצה געגעבן, אבער זונטאג האט ער אויך געהאט אפשר אשראי פון שבת, אבער מאנטאג האט אים שוין אנגעהויבן צו זיין שווער, זאגט ער פאר צוויי א האלב יאר צוריק זאגט ער האט זיין רעבעצין געדארפט א מחשב, און און למעשה דאס שוין נישט בשימוש, און זיי האבן מפרסם געווען אז ס'איז זייער א גוטע מחשב, זיי האבן מפרסם געווען שוין גאנץ לאנג צוריק, ווייסט ווי לאנג, ס'איז א יאר צוריק, ווייס ווי לאנג צוריק, כ'דעם איך האב אים נאכנישט צוריק גערופן, און און מפרסם געווען אז זיי קויפן דעם מחשב, און קיינער נישט געקומען, און פשוט גראד האט געהערט דעם קו פון דעם חיזוק, האט זיך נאכאמאל מחזק געווען, און און עס געהערט נאך מעשות און דא מעשות, האט זיך פשוט מחזק געווען בסייעתא דשמיא, זאגט ער מאנטאג בסייעתא דשמיא, נאך ווען ס'איז שוין מפורסם זייער לאנג אזוי שרייבט ער, איז געקומען איינער און האט געקויפט דעם מחשב, און זאגט ער און די געלט איז אים געווען גענוג, זאג נאכאמאל זעהט אויס מ'רעדט נישט פון קיין מיליאנען, און וויפיל ער האט געדארפט איז אים געווען גענוג. דאס איז איין מעשה, נאך האט מיר איינער געטראפן און האט פארציילט אויף זיך אליין, ממש השגחה פרטית זאגט ער. ער האט געדארפט עפעס א ריזיגע סכום געלט, איך זאג נאכאמאל, כ'האב נישט ליב צו רעדן פון גרויסע סכומים, אבער פאר צופאל האט ער יא פארציילט פון א ריזיגע סכום געלט, און ער איז געגאנגען ביזן סוף מיט דעם חלק החיזוק אז מען טוט נישט קיין נארישע שטותים, און ער האט געהאט סייעתא דשמיא, און מען רעדט א סכום פון איבער 100,000 שקל, איך זאג נאכאמאל, איך פארצייל נישט, כ'האב נישט ליב צו פארציילן אזעלכע מעשיות, ווייל מען רעדט דא יא בעיקר פון קליינע סכומים וואס איך ברעט, וואס דאס איז דאס איז דאס איז די עיקר חיזוק וואס איך האב פון דעם פארשטייט זיך, אלע זענען אן גרעסערע סכומים, אבער פארציילט ער מיר א סכום געלט, גאר א גרויסע סכום געלט, און האט נישט געוואלט, מ'האט אים געברענגט, ער זאגט מיר ממש וואס אלע זיינע חברים האבן אים געשטיצט ער זאל יא מאכן א נארישע טריט, און בסייעתא דשמיא ער האט זיך געהאלטן פעסט, און די סכום געלט די טאג וואס האט געדארפט אנקומען איז עס אנגעקומען. בנוסף, סתם א הערה פאר מ'הייבט אן צו רעדן וועגן די שאלות וואס איך וויל אריינגיין דעם מאל בסייעתא דשמיא, האט מיר איינער צוגעלייגט אויף דאס וואס מ'האט גערעדט די פריערדיגע מאל, איך ווייס נישט צו מ'האט גערעדט אויף לשון קודש אויף אויף אידיש, מ'האט זייער גערעדט פון די נושא וואס א אינגערמאן האט מיר פארציילט אז ער פירט אן א געוויסע ארגון ביי זיין געגנט ווי ער וואוינט, מאכן שמחות אליין, פאר בר מצוות, די שבע ברכות'ן, און די מעשה איז אנגעקומען דורך א עלטערע מענטש פון פארן קריג וואס ער האט אים למעשה פארציילט אז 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 ס'איז אזוי געווען ביי זיי, איך גיי נישט יעצט אריין פרטי פרטים, האט מיר נאר איינער צוגעלייגט אז א מורא'דיגע זאך וואס ער זעט אפילו ביי די סארט ארגונים וואס מען דארף כמעט גארנישט צאלן, ס'איז א ארגון וואס בעצם דארף מען נאר באצאלן די הוצאות פון די מיטלען, עס בעצם איז דאך איז דאך דעם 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 מקום אליין קאסט נישט קיין געלט, און די קאכן קאסט נישט קיין געלט, און זיי מאכן שבע ברכות'ן, זיי גרייטן אן א שבת שבע ברכות, א בר מצוה פעלט אויס, וואס מען דארף, זאגט ער מיר אפילו אין דעם אליין דאס באצאלן, זעט ער א מורא'דיגע נפקא מינה צו די וואס האבן מזומן, צו די וואס זיי לעבן מיט טשעקן, זאגט ער די וואס זיי געבן טשעקן, איז איך גיי נישט זאגן רובא דרובא, אבער א געוואלד פון זיי קומט צוריק די טשעק, און ער לעקט פון זיי ממש נישט איינגענומענע זאכן, און די וואס זיי צאלן מזומן, פארשטייט זיך מזומן קומט קיינמאל נישט צוריק, אבער מיט דעם אלעמען מיט זיי האט ער נישט קיין פראבלעמען כמעט, בסייעתא דשמיא. איך גיי פראבירן רעדן, איך זאג נאכאמאל, איך פראביר אריינרוקן ווי מער שאלות, אבער איך גיי יא רעדן א געוויסע סיכום וואס איך האב געזען. איך זאג נאכאמאל, מען פרעגט אויף כל מיני זאכן, אבער איך פראביר וויפיל איך קען, א שאלה וואס חזר'ט זיך איבער, אויף דעם אויף דעם פראביר איך צו רעדן מער און מער מאל. קודם כל האט מיר איינער געלאזט א הערה און ס'איז מיר זייער זייער געפאלן, זאגט ער מען בעט ראש השנה שנהיה לראש ולא לזנב, זאגט ער ראש מיינט אז א מענטש ארבעט מיט דעם קאפ, ער נעמט א, ער מתכנן און ער פירט זיינע געלט, און נישט אז די געלט פירט אים, און נישט אז ער ווערט נאכגעשלעפט, און לא לזנב אויך, ער דארף נישט נאכלויפן די אלע בעלי גמ"חן, ס'איז א שיינע געדאנק. אמאל געהערט לראש ראשי תיבות, לעשות רצון, רצון אבינו שבשמים, דאס איז אויך א בחינה פון ראש, אז מען לעבט וויאזוי די אייבערשטער וויל, בסייעתא דשמיא. אבער איינער האט מיר געפרעגט א שאלה, און מען דארף זיך מתייחס זיין, איך מיין נישט גארנישט דא, און איך גיי אויך נישט צופיל ענטפערן, איך וויל אבער אראפברענגען די שאלה. זאגט ער, אויב מען רעדט אזויפיל פון קעגן כרטיסי אשראי, איז וואס מיט די אלע הוראת קבע וואס מען געבט צדקות למיניהם? איין שאלה, מעמדות מיט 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 כל מיני אינטערסאנטע הוראת קבע פאר צדקות, כל מיני זאכן, איינמאל איינס. זאגט ער אויב אויב מען ווייסט נישט די מעטשינג כל מיני זאכן, איינמאל איינס. חוץ פון דעם האט איינער געפרעגט דא א שאלה וואס איך זאג נאכאמאל, איך גיי איך לייג אראפ דעם שאלה און איך ווייס אויך נישט וויפיל איך וועל ענטפערן אויף דעם, איך וועל ענטפערן לפי מיין קאפ, און איך זאג נאכאמאל, איך זאג דא נישט קיין זאכן הלכה'דיגע זאכן, הלכה'דיגע זאכן דארף מען גיין פרעגן רבנים. א שאלה פון די אלע ארנונה מיט די ביטוח לאומי וואס איז מען מאכט כל מיני שפילערייען כדי צו מאכן ביליגער. איינמאל איינס, און נאך א שאלה, ווען מען נעמט שוין א משכנתא אויף א דירה, צו מען מעג אריינלייגן אין דעם חובות. אפשר נאך א נאך נאך איין קליינע פרט, איך פרוביר ברענגען שאלות וואס איז נוגע, וואס מען האט עס איבערגעפרעגט אפאר מאל די לעצטע תקופה, און נאך איין קליינע שאלה, א מענטש פרעגט צו די אנרירן געלט וואס ער לייגט אין זייט, אוועקגעלייגט לאמיר זאגן פאר בר מצוה, צו אמאל ווען ער שטייט און איז נישט אין די אביסל א געקוועטשטע מצב, צו ער זאל אנרירן די געלט. שוין. איך למעשה אנהייבן, און און ס'קען זיין א געוויסע פרט קען עס ענטפערן נאך אפאר שאלות אויכעט. ס'שטייט. אין פרשה, יענע וואך אין פרשת נצבים, שוין אמאל גערעדט אפשר די געדאנק, אבער נאכאמאל, כ'מעג זיך יעדע מאל מחזק זיין און מ'מעג אמאל איבערחזר'ן אויכעט, ס'איז גארנישט געפערליך. שטייט אין פסוק ראה נתתי לפניך היום את החיים ואת הטוב, ואת המוות ואת הרע. אשר אנכי מצוך היום לאהבה את ה' אלוקיך ללכת בדרכיו, לשמור מצוותיו וחוקותיו ומשפטיו, ווייטער די המשך. ואם יפנה לבבך, זאגט דער פסוק אזוי, הגדתי לכם היום, כבוד תאבדון, יא, שוין. זאגט דער פסוק אזוי, העידותי בכם היום את השמים ואת הארץ, החיים והמוות נתתי לפניך הברכה והקללה, ובחרת בחיים, למען תחיה אתה וזרעך, וזרעך. ובחרת בחיים, האבן שוין גערעדט דער רש"י זאגט, אני בורר לכם שתבחרו בחלק החיים כאדם האומר לבנו בחר לך חלק יפה בנחלתי ומעמידו על חלק היפה ואומר לו זה ברור לך ועל זה נאמר השם מנת חלקי וכוסי אתה תאמר גורלי הנחת ידי על גורל הטוב לומר את זה קח לך קודם כל וואס זאגט דא רש"י וואס לייגט ער צו? איך וויל קודם כל רעדן פון א צווייטע נושא און שפעטער מער רעדן וועגן דעם. כ'וועל אנהייבן מיט א מיט א מעשה וואס כ'האב עס געמיינט א משל אפשר, וואס כ'האב עס געזען ברענגען פון ר' שמשון פינקוס אויף חודש אלול, זאגט ער אזוי. ער רעדט עס, ער ברענגט עס דא אויף די נושא פון לערנען, וויפיל א מענטש דארף זיך דאווענען אויף דעם, איז פרעגט ער בעצם אויב די תורה האט דער אייבערשטער געגעבן פאר די נביאים און פאר די דורותיהם, די תורה האט דער אייבערשטער געגעבן פאר די תנאים און אמוראים, איז וואס קען מען פון אונז מצפה זיין אויף אזעלכע זאכן וואס דער אייבערשטער האט זיי געגעבן די תורה, ווי קומט ער, ווי בעט ער פון אונז אזעלכע זאכן? ברענגט ער דא א משל, און ער פרובירט עס מיט דעם פארענטפערן, זאגט ער אין איינע פון די בתי חולים איז געווען א מחלקה וואס דאס איז געמאכט געווארן פאר חולים זאל אפגעטון ווערן, זאל זיין נאר פאר גוים, א מחלקה וואס איז נאר געמאכט געווארן פאר חולים מיט גאר שווערע מחלות. זאגט ער אין איינע פון די נעכט האט מען געלייגט דארטן א דאקטאר פאר תורנות אין די מחלקה, א נייע דאקטאר, זאגט ער יענע יענע זמן יענע נאכט איז געווען די מחלקה אנגעפילט ביז עד אפס מקום, שוין, און דער רופא דער דער נייער דאקטאר איז געשטאנען אזוי פאר זיך פארקלערט, וויאזוי האט ער קענען פאר זיך אליין, ווי האט ער קענען אליין מטפל זיין מיט אזא אזויפיל חולים, האט ער זיי געזאגט פאר די ממונים אויף אים, וואס וועט ער טון, וואס וועט ער, ער אליין וועט מטפל זיין מיט אזויפיל חולים, האבן זיי אים געענטפערט ס'איז נישטא קיין אנדערע ברירה, ס'איז דא א מחסור אין דאקטוירים, און מ'קען נישט כרגע ממנה זיין מער פון איין דאקטאר אויף תורנות לילה. זיי האפן למעשה אז די נאכט וועט אריבערגיין רואיגערהייט, אבער אויב ס'וועט נתעורר ווערן א פראבלעם, זאלסטו גלייך רופן להזעיק תגבורת, אזוי האבן זיי אים געזאגט. אזוי ווי עס האט זיך אנגעהויבן די תורנות, האט גלייך די צרות האבן אנגעהויבן פון אלע זייטן, א חולה נאך א חולה האבן זיך אויפגעוועקט פון זייערע שלאף, און די אינגע די אינגע דאקטער איז געלאפן פון דעם חולה צו דעם חולה און האט פרובירט וויפיל ער קען, פארשטייט זיך, מטפל זיין כמיטב יכולתו, אבער אזוי ווי זיינע כוחות זענען געווען זייער שוואך, און זיין נסיונות איז אויך געווען זייער שוואך, האט ער פארשטייט זיך אליין נישט געקענט מנהיג זיין דעם טיפול וואס מ'האט אויסגעפעלט. פארטאגס איז געשען נעבעך אז איין חולה איז דא אוועק אפגעטון ווערן, ביז ווען ער איז אנגעקומען, פארשטייט זיך איז דא געשען מיט נאך א חולה, מען האט גערופן דעם דאקטאר צו א משפט אויף רשלנות רפואית, אין בית משפט איז געשטאנען דער דאקטאר און האט געשריגן אקעגן די שופט אז ער האט פשוט געארבעט ממש במסירת נפש, ער איז געלאפן פון די בעט צו די בעט, ער האט נישט געשלאפן, מען קען מען קען אים מאשים זיין? ער האט נישט געקענט אנקומען זאגט ער צו די אלע דאקטוירים צו די אלע קראנקע, ס'איז נישט געווען בכח אנוש אפילו. האט אים דער שופט געענטפערט, מ'האט דאך דיר געזאגט אז אויב דו וועסט זיך נישט מסדר זיין זאלסטו רופן תגבורת, ווער האט דיר געהייסן זיך פרובירן אליין מסדר זיין? דו ביסט שולדיג ווייל דו האסט נישט גערופן קיין תגבורת, דו האסט געדארפט רופן תגבורת און דו האסט נישט גערופן. זאגט ער דא אז דער אייבערשטער וועט זאגן פאר יעדן איינעם, האסט זיך נישט אליין מסדר געווען אין עבודת השם, ווער האט דיר געבעטן אליין? מען האט דאך דיר אויסגעלערנט אז ס'איז דא א באשעפער, האסט געדארפט שרייען, איך קען מיך נישט קיין עצה געבן, העלף מיר! ווען דו וואלסט למעשה זיך אזוי געפירט, וואלט איך דיר געהאלפן, וואלט איך געקומען צו דיר און איך וואלט דיר מייעץ געווען וואס מען זאל טון. דער וואס זיך למעשה פארלאזט זיך אויף זיך אליין, איז ער א טועה. אזוי ברענגט ער, קען אריינקוקן אינעווייניג, ברענגט די נושא פון תפילה באריכות, זייער זייער שיין, דאס איז איין נקודה. שפעטער ברענגט ער דא. ער ברענגט שפעטער, איך זאג נאכאמאל, מ'זאל אריינקוקן אינעווייניג, עס איז ממש באריכות, אז איינע פון די חסרונות וואס א מענטש פילט ער האט נישט קיין כח צו ווארטן, ער זאגט למעשה די איינציגסטע וועג וואס א מענטש קען אריבערגיין איז די גאנצע די גאנצע יאר רעדט די גאנצע אריכות פון די לעבן דא איז נאר על ידי אמונה, דער פראבלעם אונזער איז געדולד, ער ברענגט ממש באריכות מיט א בוים, בעסער אריינקוקן אליין אינעווייניג, ס'איז ממש באריכות גדולה. איך וויל נאר צוקומען צו איין זאך. איך בין געהאט געווען מיט א ממש א אדם גדול ביותר, וואס ער האט מיר געזאגט, ער נעמט אויף נישט ער רעדט פון טויזענטע אידן, וואס די יסוד זאגט ער פון די פון די מענטשן וואס זיי גייען אריבער איז די יסוד הצלחה איז די סבלנות. אונז האבן נישט קיין געדולד, מען האט נישט קיין געדולד, מען קען עס רופן מען האט נישט קיין אמונה חלילה וחס, אבער די ריכטיגע תשובה איז אז מען האט נישט קיין געדולד. כ'וועל ברענגען א משל וואס מען זעט דאס א גאנצע צייט אין יעדע פרט. נעם א מענטש וואס איז א רואיגע איד, א רואיגע מענטש, ער האט געדולד, ער גייט מאכן א קאווע, ער מאכט זיך א קאווע, ביי זיך געדויערט א נארמאלע מענטש, קען געדויערן א קאווע, לאמיר זאגן, אנגרייטן א קאווע איז צוויי מינוט, דריי מינוט לאמיר זאגן. א מענטש וואס יעדע זאך מאכט ער שנעל, ער האט נישט קיין געדולד, קען מאכן א קאווע לאמיר זאגן אין א האלבע מינוט האט ער שוין געמאכט א קאווע, אבער וואס? ער מאכט עס אזוי שנעל אז בטעות געט ער א גיס אויס דעם קאווע, פרובירט ער נאכדעם פאררעכטן וואס ער האט געטון, געדויערט עס אים אמאל א צען מינוט אמאל א פערטל שעה און אמאל א האלבע שעה. וואס וועט ער פארדינען? דער געדולדער וואס ביי אים געשענט ברוך השם גארנישט, קען האבן אים געדויערט א קאווע לכתחילה דריי צו פיר מינוט, אבער וואס? מיט זיין געדולד בסייעתא דשמיא כאפט ער אריין אז יעדע פעולה וואס ער טוט רעגט ער זיך נישט. פארשטייט זיך אז ער רעגט זיך נישט, אטאמאטיש פארדינט פארדינען ער, פארדינען זיינע קינדער, פארדינט זיין רעבעצן, און פארדינען זיינע אלע סובבים. די נסיונות איז דא א גאנצע צייט. א מענטש וואס ער איז נערוועז בטבעו, האט נישט קיין צייט צו טראכטן, און ער האט נישט קיין צייט צו טראכטן, ממילא איז דאס אים גורם אז ער ווערט נערוועז אויף יעדן איינעם. אמאל געזאגט א משל, מען קען זען, ס'איז דא אין כל מיני מקומות, אבער דא אין בני ברק איז געווען א פלאץ ביי שולחנדא, וואס דארט איז געזעצן יעדן טאג אינדערפרי אראבערס, וואס זיי זענען געווען, זיי געזעצן דארטן, און יעדן טאג איז געקומען קבלנים, איז געקומען דארטן, זיי האבן אפגעשטעלט דעם אוטא, און גענומען פון דארטן פועלים אויף וואס זיי דארף האבן צום ארבעט. למעשה, דער נהג גיט א שריי, דער קבלן, אז ער זוכט היינט פועלים זאלן בויען און מאכן א ריצוף, כ'ווייס וואס. איז די און די אראבערס זענען צוגעקומען אז זיי קענען דאס מאכן. קומט ער און ער רופט זיך אן אז ער זוכט פועלים זאלן צוברעכן עפעס, איז אנגעקומען אנדערע אראבערס. דער אראבער וואס ער איז גוט פאר בויען, איז עפעס שפעציעלער, ער האט פשוט זיך אויסגעוועלט אז ער קען, האט זיך אין דעם געמאכט ניסיון און ער בויעט. דער אראבער וואס ער קען צוברעכן, מאכט שוין יארן ער צוברעכט זאכן. למעשה ביי אונז דא איז נישט דא קיין איינער וואס ער טוט עפעס אליין, ס'איז נישט דא אזא מושג מאכן אליין, ווער ס'מאכט איז נאר דער באשעפער. דרך אגב ס'איז גוט אפשר לפחות דאס לערנען ביי די הקדמה אין חובת הלבבות ברענגט ער די יתרונות פון א בעל בטחון מיט די אומן הקימיקא איז איינע פון די זאכן וואס ער ברענגט חוץ פון דעם וואס ער האט שטענדיג וואס ער דארף, ברענגט ער אויס די עצם לעבן מיט אמונה און בטחון אויף יעדע מינוט וועט מען באקומען שכר, אויף יעדע סעקונדע באקומט מען שכר. אבער בנוגע לענינינו, די תוכנית דא איז א גרייטע תוכנית, קיינער קען דיר נישט מאכן און קיינער קען דיר נישט קאליע מאכן. נאר וואס, ס'איז יא דא א בחינה וואס שטייט אין חובת הלבבות, אז דער מענטש וואס ער גלייבט אז יענער, אז דער איינער קען מיר מאכן, פארשטייט זיך באותו רגע אז ער גלייבט אז יענער קען מיר מאכן, קען אים טאקע יענער מאכן. ווייל דו האסט געגלייבט אין יענעמ'ס כוחות, ממילא האסט זיך אפגעהאקט פון באשעפער. כדי צו קענען צוקומען און גלייבן און האבן סייעתא דשמיא אין דעם, מוזטו זיין אפגעהאקט און נישט גלייבן כאילו אז דא איינער וואס קען דיר קאליע מאכן. ס'איז דא די בני יששכר אויף ראש השנה, אויך וועט איך זאגן נאכאמאל צו אריכות, אבער ס'איז גוט צו זען אינעווייניג, איך וועל נאר זאגן בקצרה, ברענגט ער אין אין אות ט, אות ק, סליחה, אות ק אין מאמר ב' אין יום הכיסא, ברענגט ער אזוי. א מנהג ישראל איז געווען בכל מקומות שבמוסדותיהם אין גליות אז דער שליח ציבור האט געזאגט די ברכות השחר ברבים אין בית מדרש ברבים, זאגט ער אפילו מען קען זאגן דאס איז געווען להוציא את הרבים ידי חובתם, אבער וואס איז געווען וואס איז ראש השנה אנדערש, בפרט בזמנינו זאגט ער אז ס'איז נישטא קיין מרצים, זאגט ער אזוי. ס'קען זיין זאגט ער, אזוי ווי ברכת נטילת ידיים מיט אשר יצר זענען געמאכט געווארן ווייל נאכן שלאף ווערט א מענטש כבריה חדשה, אזוי ווי חזל זאגן חדשים לבקרים רבה אמונתך, ווייל דער מענטש איז מפקיד זיין נשמה און די אייבערשטער געבט עס אים צוריק, זאגט ער די גאנצע ענין פון די שלאף איז דאך אז דער מענטש זאל ווערן נתחדש און זאל באקומען א פרישע חיות און פרישע מוחין ברענגט ער פון ר' פנחס קאריצער אז אין יעדן נברא איז דא א שלאף, אפילו אין די מים, זאגט ער טאמער די וואסער העט נישט שלאפן זאגט ער העט עס ווערן קאליע, נאר וואס זאגט ער די וואסער האט אביסל חיות, א טראפעלע חיות, לפי חיותו איז זיין שלאף, א מענטש וואס ער האט מערער חיות, דארף שלאפן מערער. זאגט ער, ווייל ביי זיין שלאף גיבט ער אוועק זיין נפש לבאר העליון, דארף זען אינעווייניג ווי ער ברענגט. איך שטעל אפ אינמיטן יא איך גיי ווייטער, זאגט ער אזוי, און דער עצה פאר א מענטש צו ווערן מחודש, איז די עצה איז ער זאל זיך מאכן ער זאל זיך מקטין זיין וויפיל ער קען ביז ער זאל זיין ממש א אין, ער זאל זיין א גארנישט, ממילא ווען ער איז א בחינה פון א אין, דורך דעם באקומט ער פרישע חיות פאר זיך און פאר זיין געלט און פאר אלעמען וואס דרייען זיך ארום און ארום, ממילא זאגט ער, ווייל ראש השנה איז דא כביכול א שינוי, ממילא אין גאנץ כלל ישראל ווערט דאך א פרישע בריה, און ממילא דארף מען מאכן א נטילת ידיים. ברענגט ער נאכדעם נאך א שטיקל, דאס אין אות כ"א, זאגט ער, אה, וואס זאגט ער דא למעשה דורך דעם מיט די פסוק חדשים לבקרים רבה אמונתך, אז דורך די חידוש וואס א מענטש איז זיך מתחדש יעדן טאג, אויף די אויף דעם באקומט ער מער די אמונה, און ווי מער ער האט די אמונה, עט ער האבן מער און מער חיות. ברענגט ער אז די עולם רופט אזוי. אמאל א מענטש שוטה, זאגט ער דאס די לשון מוטב שאהיה שוטה כל ימי, דאס איז המתקת הדינים, זאגט ער ווייל א מענטש האלט זיך א שוטה, און ער האלט זיך פאר גארנישט, אפילו עס איז נישט לכבודו זאגט ער, דורך דעם באקומט ער המתקה, ממילא האט ער מער מער, מען דארף עס אריינקוקן אינעווייניג באריכות. זאגט ער אזוי, זאגט דער פסוק אזוי, בעצם האט א מענטש נסיונות א גאנצע צייט, נישט דא קיין מענטש וואס האט נישט קיין נסיונות, אבער פארשטייט זיך אליין, א מענטש וואס ער פילט ער איז גארנישט, און ער האט באמת גארנישט, און ער האלט נישט כאילו אז ער איז עפעס, באקומט ער בסייעתא דשמיא פרישע חיות. ס'איז נישט דא קיין מענטש וואס קען זאגן ער האט נישט קיין נסיונות, ווייל ווילאנג מ'איז דא אויף די וועלט האט מען נסיונות. די נסיונות אונזערע איז צו וועמען משייך זיין, משייך זיין צום צום בחיים, צום באשעפער, אז דער באשעפער האט דיר עס געברענגט, און ממילא אז ער גלייבט אז נאר דער באשעפער האט דיר עס געברענגט, ממילא האסטו שפע גדול, דאס איז די פשוט'ע חיות, דרך אגב, אין אין תיקוני זוהר, ווייס איך אסאך אידן זאגן דאך תיקוני זוהר אין ביי די טעג, איז אין תיקון ג' אין דף קמ עמוד ב', ברענגט ער א מורא'דיגע זאך, ברענגט ער דארטן אז אז טאמער מ'איז נישט מקיים מצוות איז חלילה וחס איז מען מתפרנס בלחם הקלוקל, זאגט ער אזוי, דמזוני קלי דבר מועט, וואס דאס קומט בקלון דורך מענטשן זאגט ער, מתנתם מועטת, חרפתם מרובה, זאגט ער דאס איז געווען די ערב רב וואס די מן איז געווארן פאר זיי לחם הקלוקל, אזוי ברענגט ער, זאגט ער אזוי, דא אויף דעם שטייט אין פסוק שטו העם ולקטו, זאגט ער שטין למקומות רחוקים, דורך דעם ליקטום בשטיסה, די מזון איז זיי געקומען בהבלים ורדיפה, ווייל זיי האבן נישט געגלייבט אין באשעפער, זיי האבן געגעסן טחנו ברחיים, וואס הייסט זיי האבן געגעסן בדוחק, זיי האבן געגעסן הארטע ברויט, ווייסט איר וואס? אלץ וואס זיי האבן נישט געהאט קיין בטחון אין באשעפער, אויך צו גוט אינעווייניג אויף די אריכות, בקיצור, די גאנצע סוד פון די געשמאקייט פון לעבן איז א מענטש וואס גלייבט. א מענטש וואס גלייבט דאוונט ער נאר פארן באשעפער. א מענטש וואס גלייבט אז יענער קען אים טון און יענער קען אים מאכן, די וואס יענער מאכט יענער טוט דיר, איז יענער האט מחליט געווען אזוי ווי דער אראבער, ער האט מחליט געווען מצידו ער איז געווען א בוחר ברע אז ער וויל זיין פון די מענטשן וואס זיי טוען אפ מענטשן. און יעדער איינער ביי זיך דארף זיך בודק זיין ווי האט ער מחליט געווען צו זיין, אבער נאר ווען דער מענטש איז ביי זיך פעסט און ער ווייסט אז קיינער טוט מיר גארנישט, דער וואס יענער אראבער קען בויען און יענער אראבער קען צוברעכן, איז יעדער איינער וואס האט מחליט געווען, אבער ס'איז נישט אז דער אראבער איז עפעס שפעציעל, ער קען גארנישט טון, אבער אז דו גלייבסט אז יענער קען עפעס טון הייבסט אן צו גלייבן פארלירסטו אלעס. זאגט דיר די תורה א פשוטע עצה, במקום צו טראכטן אז יענער טוט דיר אפ, במקום צו טראכטן אז ס'איז תלוי די פרנסה אין יענעם, במקום צו טראכטן אז יענער קען מיר אפטון, און ממילא ווען דו ביסט אנגעצויגן, פארשטייט זיך אליין אז דו גלייבסט אז יענער קען דיר מאכן, אז יענער קען דיר טון, ביסטו אטאמאטיש אנגעצויגן, איז אלע ארום און ארום פון דיר ליידן, דו ליידסט, דיין דיין בני בית ליידט, די קינדער ליידן. זאגט רש"י א פשוטע עצה, די תורה זאגט דיר, ובחרת בחיים, די אייבערשטער זאגט דא ס'איז חיים מיט מוות, ס'איז לעבן אדער שטארבן, ובחרת בחיים, למען תחיה אתה וזרעך, זאגט רש"י, כאדם האומר לבנו בחר לך והיה חלק יפה בנחלתי, טראכט אז איך בין דאס, ומעמידו לחלק היפה, ער זאגט אים דעיס, דעי וועג נעם, נעם דעי וועג, תולה זיין אז אלץ געהערט צו די חיים צו דער וואס ער געבט א מכלכל חיים בחסד, זיי תולה אז אלץ איז תלוי אין אים, און אז דו'סט תולה זיין אז אלץ איז תלוי אין באשעפער, וועסטו זיין א רואיגע מענטש, וועסט זיין א געשמאקע מענטש, און די יסוד פון לעבן איז די רואיגקייט, און אז די רואיגקייט, ווי מער רואיגער מען האט, מען דארף נאר האבן געדולד, אסאך געדולד, עס איז טאקע גוט צו קוקן וואס ר' שמשון פינקל שרייבט דארטן אין ראש השנה, די יסוד פון די חלק וואס א מענטש קען האבן הצלחה איז ווי מער געדולד ער האט, און אז ער האט געדולד און ער ווייסט אז ס'איז אלעס ממילא פון באשעפער, קומט דאס אלעס אן. ס'גייט אריבער א יאר, גייט אריבער א יאר מוז דאך א מענטש מאכן א סיכום. די סיכום פון א מענטש אין די יאר, אז א מענטש זאל זיך נאכקוקן, נאך א יאר צייט האט ער גענוג צייט צו בודק זיין, אז די אלע מאל וואס ער האט געטון, ער האט גענומען הלוואות, צו ערגעץ איז ער אנגעקומען, ווען ער האט געמאכט כל מיני פעולות וואס איז נישט געווען אויסגעהאלטן הלכה'דיג, האט ער עפעס פארדינען? ער האט גענומען דעם הלוואה צו דעקן דאס. און מען וואלט געטראכט אז ס'וועט אזוי זיין, ער איז ערגעץ אנגעקומען? האסט פארדינען פון די הלוואות פון באנק? האסט גענומען אויף די חשבון פון די שיעורי תורה וואס דו האסט, האסטו געטון פעולות, און ביסט געווען זיכער אז דו גייסט פארלירן, האסטו עפעס פארדינען טאקע? ביסטו ערגעץ אנגעקומען? ווען א מענטש מאכט דעם חשבון זעהט ער אז דא איין נאר א באשעפער וואס ס'קען דיר העלפן. כ'בין געווען ברענגען, ס'איז געווען די יארצייט פון ערשטע בעלזער רב ערב שבת, עה שבת, האט ער געזאגט אמאל אז די וואס וואס ער האט גערעדט אויף דעם וואס וואס אויף די מומחים וואס זיי זעהן דעם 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 מזג אוויר און זיי זעהן פאראויס, און ער ברענגט אויף די עולם וואס רעדט אזוי אז ער ווייסט נישט וואס זיי רעדן, זיי זאגן אז דארט וועט גיין רעגן, און מען זעט אז עס האט נישט גערעגנט, האט ער געזאגט אז בעצם זענען זיי גערעכט, נאר וואס די סיבות וואס זיי מאכן א טעות אסאך מאל, ווייל כי לפי הטבע זאגט ער דארף זיין אין דעם טאג זאגט ער קאלט, ווי לפי וואס זיי האבן געזען, נאר אין דעם טאג זאגט ער דארף גיין א קליינע אינגעלע אין חדר לערנען תורה און עס איז אים קאלט, און ווי דער קינד גיט א קרעכץ און ער זאגט פארן באשעפער ס'איז אים זייער קאלט און ער בעט אז די אייבערשטער זאל אים ווארעם מאכן, האט רחמנות אויף אים דער באשעפער און ער מחליף את הזמנים און ער משיב רוח חמה עקסטער פאר דעם, זאגט ער דעם סוד ווייסן נישט דעם חוזה בכוכבים, אזוי ברענגט ער אז דעם סוד אז די אייבערשטער איז משנה די טבע. ברענגט ער דא עפעס א אינטערעסאנטע מעשה פון ר' שמעלקע טויבנפעלד, ר' שמואל שמעלקע טויבנפעלד איז געווען אין אמעריקע, אז אמאל די קאמינקער איז געווען ביים הייליגער ריזשינער, און דער ריזשינער האט אים געפרעגט, אז איך הער אויף דיין רבי, דער ערשטער בעלזער רב, אז ער מאכט מופתים, וואס איז די וועג מאכן מופתים כסדר? האט אים דער קאמינקער געזאגט, אים געענטפערט, אז ער מאכט גארנישט, ער בעט נאר פארן באשעפער רחמנות האבן, ער בעט רחמים, און ווען ער בעט פארן באשעפער ענטפערט מען אים גלייך תיכף, האט אים האט אים האט אים האט אים געזאגט אויף וועלכע אויף וועלכע חשבון ווערט ער גלייך געהאלפן, האט ער אים געזאגט מיטן כח התורה, האט אים דער הייליגער ריזשינער געזאגט, אויב אזוי זאגט אים ער זאל דאווענען פאר מיר אויך, אזוי ברענגט ער אזא מעשה, האב איך פונקט געהערט פון איינעם, האט ער מיר נאכגעזאגט פון איינעם, דרך אגב שטייט אין אור המאיר, איך האב אויך באקומען עפעס א הערה, אז מ'זאגט אמאל אייגענע זאכן, אין אור המאיר ווערט געברענגט, איך מיין אויף ראש השנה ברענגט ער עס, אז א מענטש טאמער האט ער כל מיני רמזים וואס איז חלילה נישט נוגע צו הלכה און ס'געבט אים צו אין עבודת השם מעג ער זאגן, סתם מען מעג עס וויסן. האט ער געברענגט א אינטערעסאנטע ווארט האט מיר איינער פארציילט אז ער האט עס געהערט פון איינעם, איך האב נישט דעם בדיוק דעם אדרעס, אז ער זאגט אז א מענטש דאווענט מען בעט כתבנו בספר זכיות, זאגט ער ווי דאס ווי דאס וואס הייסט כתבנו בספר זכיות? א מענטש קען קומען אריין אין באנק און זאגן איך האב דא ס'ליגט דא אין באנק פינף מיליאן דאלער שרייב מיר אריין אין דעם ספר זכיות, האט ער געזאגט א מורא'דיגע זאך, זאגט ער באשעפער דו העלפסט דאך ממילא דעם און דעם איד, און דו טיילסט דאך אויס דעם יאר דארטן אפאר מיליארד דאלארן פאר אידישע קינדער, איך בעט דיר, שרייב מיר אריין זיין פון די וואס איך זאל מאכן גוטס פאר אידישע קינדער, זאל עס פארן דורך מיר, דעם בקשה מעג יעדער איינער בעטן. ממילא נוגע לענינינו, ובחרת בחיים זאגט דער באשעפער, זאלסט בוחר זיין אז יעדע נסיון קומט פון באשעפער, ממילא אז דו וועסט בוחר זיין אז אלץ קומט פון באשעפער, עסטו זיין א רואיגע מענטש, און וועסט קיינמאל נישט דן זיין אז דער האט מיר געמאכט, וואס וועט דיר אויסהעלפן? ממילא עסטו נישט צוריק זיך קריגן, עסט זיך נישט עסן די געזונט, ממילא עסט זיך נישט עסן די געזונט עסטו נישט דיר אריינלייגן א מחלוקת, עסט נישט דיינע קינדער אריינלייגן א מחלוקת, און אלע נקבים שפע, אזוי ווי ס'ווערט געברענגט א כעס שטעלט אפ פרנסה, כעס שטערט פאר שפע אפילו ס'איז באשריבן אמאל א שפע פאר איינעם, ווי די גמרא זאגט שוין. מחלוקת אחת איז דוחה קוב פרנסות, א כעס, צוליב דעם קריגט מען זיך אינדערהיים. ובחרת בחיים, דו קענסט האבן א געשמאקע לעבן, דאס איז תלוי אין דיר, און מיט דעם וואס דו וועסט זיך אויסוועלן דעם לעבן פון רואיגקייט און געשמאקייט, ס'הייבט זיך נאר אן מיט דעם חלק אז וויסן אז אלץ גייט געהערט צום באשעפער, זאלסט נישט תולה זיין אין מוות, אז דער איש מוות, אז יענער ר' יונה האט דיר געמאכט, ניין, קיינער קען דיר גארנישט מאכן, ער איז סך הכל א שליח, ממילא עסטו נישט מתחנן זיין זיך געב אים צוריק, עסט האבן א געשמאקע לעבן, און דארט אין די נסיון זאלסט טראכטן, און אויף דעם איז דא שטארקע נסיונות פון די פון די יצר הרע, און באותו רגע דו שלאגסט זיך מיט דעם, בסייעתא דשמיא העלפט דער באשעפער אז דו דארפסט נישט צוקומען צו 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 קיינעם, ווייל ער געבט דאך שפע א גאנצע צייט, כ'וועל נאר זאגן שטייט אין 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 תפארת שלמה ברענגט ער דא. ער ברענגט דא אויף די שטיקל אויף ראש השנה שטייט זיך, אויף ולא כולם קצובים להם ראש השנה, חוץ מוצאי שבתות וימים טובים. איך וויל עס ענטפערן אויף דער וואס האט געפרעגט אויף דעם חלק וואס איז יא דא א שטיקל עצה. איך זאג נאכאמאל, די עצה איז אז די אייבערשטער וויל חיזוקים א גאנצע צייט און זיך יעדן טאג פון פריש, עס קומט א פרישע חיות, און יעדן טאג געדענקען זאגן מודה אני, וויסן אז דו ביסט א איין, אזוי ווי מען האט פריערט גערעדט. אבער דא דא יא א שטיקל עצה מיין איך, ער ברענגט אז דער זוהר זאגט דאך אז די גאנצע השפעות קומען דאך פון שבת קודש, ממילא זאגט ער זכור את יום השבת לקדשו ששת ימים תעבוד ויום השביעי שבת לה' אלוקיך, זאגט ער אזוי, די מקור פון השפעות קומט דאך פון שבת, זאגט ער, דא שטייט ותקום בעוד לילה ותנטר טרף לביתה, זאגט ער, שטייט דאך דור קדמון פון מעשה בראשית דאך נגנז, אבער בשבת בלילה איז כיום יאיר, ממילא זאגט ער, יעדע שבת, יעדע, א גאנצע וואך שטייט ויהי ערב ובוקר, און שבת שטייט נישט ויהי ערב, ווייל בשבת בראשית איז בכלל נישט געווען קיין חושך, און דאס איז די ווערטער לכל בני ישראל היה אור במושבותם, אותיות שבת, בלשון אור, דאס איז רומז צו אור קדמון. זאגט ער נאר מוצאי שבת שטייט האט אדם הראשון ארויסגענומען די פייער, אזוי ברענגט ער. זאגט ער דאס מיינט כל ולא כולם קצובים להם ראש השנה חוץ מוצאות, זאגט ער אפילו וואס כל צרכי בני אדם נידון בראש השנה איז האט א כח שבת צו ברענגען פרישע השפעות אויף א גאנצע וואך מער פון וואס איז באשריבן ראש השנה, ממילא דאס אויך א צדיק אזוי ברענגט ער, און ממילא זאגט ער ותקום בעוד לילה. דורך דעם ותנטר טרף לביתה. זאגט ער, אזוי ברענגט ער, און לייגט ער דא אויך צו דלית לה מגרמה כלום, עס קען אויך זיין ווייטער די בחינה, ווייל דער מענטש ווייסט אז ער איז גארנישט, איז די שבת קען אים ברענגען אלע השפעות, און ממילא זאגט, קען זיין, נאכאמאל, קען זיין ס'איז א אייגענע תורה, אז א מענטש דארף זיך שלאגן נאר אויף דעם ערשטן שבת, די ערשטע מאל ווען ער הייבט אן אויף דעם וועג, פראבירן שבת, שבת פראבירן, פראבירן אלעס טון אז די ערשטע שבת זאל ער האבן גענוג אויף דעם שבת, און נאך ווען ער וועט האבן גענוג אויף דעם שבת וועט זיך שלאגן אויף דעם שבת, די ערשטע שבת ווען ער הייבט אן דעם וועג, בפרט אזא שבת שובה ער קען תשובה טון, בו שובה ישראל עד ה' אלוקיך, זען אז גלייבן נאר די באשעפער און נאר די באשעפער און נאר די באשעפער, ווייל כי כשלת בעונך, פונקט האב איך געזען, איך קען אן ס'איז פשוט פשט אזוי, ער לערנט אזוי פשט אין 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 וטהר לבנו לעבדך באמת זאגט ער, אז וטהר לבנו ממחשבות זרות, ממילא עס קענען. עס קענען לעבוד אותך באמת, פשט איז אז די ארבעט אונזערע איז בעצם אז אונז זאל מיר זיין דבוק נאר אין באשעפער און גלייבן אז אלץ איז נאר באשעפער, ווי מער דו וועסט אריינבאקן אין קאפ אז אלץ איז נאר באשעפער און עס זיין נאר נאנט צום באשעפער, עס זיין די כשלת בעונך וועט שוין נישט זיין, די גאנצע שובה ישראל וואס די ארבעט דארף זיין עד ה' אלוקיך, און נישט גלייבן אז איינער קען דיר קאלע מאכן, ווייל די סיבה וואס חלילה וחס דו האסט כל מיני מחשבות אז יענער מאכט קאלע, דאס איז צוליב דיין עוונות, אבער אז דו וועסט זיך מתגבר זיין, און דו וועסט געדענקען אז נאר דער באשעפער מאכט און נאר דער באשעפער טוט, ממילא עט די שטן נישט קענען משפיע זיין אז יענער קען דיר קאלע מאכן, ממילא וועסט זיך נישט אפנארן א רגע, עסטו האבן ווייטער השפעות. ווייל די גאנצע, אזוי ווי מען האט פריער גערעדט, די גאנצע חלילה שטערונג קומט נאר פון דעם אז דו טראכסט אז יענער קען דיר קאלע מאכן. דרך אגב ער ברענגט אויך וואס איז דאס כתבנו בספר פרנסה, וועט אפשר יא זען אינעווייניג דעם שטיקל, אז אז בקיצור אז מ'קען מיט דאווענען מיט לערנען כתבנו בספר פרנסה, אז א ענין, ער ברענגט א אנדערע פשט אבער די געדאנק קען זיכער זיין אז מיט אז מיט אז מיט ספר תהילים קען מען פועל'ן בעצם שפע פאר יעדן איינעם. כ'וועל נאר ענדיגן מיט איין ווארט און צוקומען צו אונזערע סיכום. ער ברענגט דא פון ר' מאיר גרינבערג, ר' מאיר שווארץ האט פארציילט, ברענגט דא אין ניצוצי תורה, כי ה' אלוקיך ההולך עמך אין פרשת וילך, לערפך ולעזבך, זאגט רש"י זאגט לערפך, לא יתן לך רפיון להיות נעזב ממנו, זאגט ער מען זעהט כמה פעמים ביי א חולה אז די רופא איז שוין מחליט און ער זאגט חלילה וחס אז שוין נישט דא וואס צו טון, און דער מענטש אליין איז זיך מתייאש, זאגט ער לאמיתו של דבר, דעם החלטה פון דעם דאקטאר איז דאך נישט מוכרחת, איז דאך נישט מוכרחת, מען זעט דאך אז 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 ס'מוז אז ס'מוז נישט זיין. בעצם ווי יא די פראבלעם אז דער חולה איז זיך מתייאש און ער פארלירט דעם בטחון ביים באשעפער, דאס איז די גרמא פאר נזקים, זאגט ער. לא ירפך ולא יעזבך, זאגט רש"י שלא יתן לך רפיון להיות נעזב ממנו, ווייל טאמער דאס איז געשען, דעמאלט וועסטו זיך פארלירן, דעמאלט וועסטו טאקע עס איז חלילה וחס. אפשר צו קענען אנקומען צו די פלעצער, די גאנצע זאך וואס דו פארלירסט זיך דארטן, בעצם האסטו שוין נישט קיין קשר מיטן באשעפער, קען געשען אז אז זאלסט טאקע אריינפאלן אין דעם דרך הטבע'דיגע. ער ברענגט דא אויך כי אין אלוקי בקרבי מוציאני הרעות האלה, אז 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 ער ברענגט דא פון פון ר' דוד לייב טארקאווסקי אז ער האט געברענגט אז נישט איינמאל ביי די שווערע זמנים זיינע ביי די שואה, וואס האט אים געהאלטן איז וואס האט געהערט פון דעם עקידת יצחק פון אלכסנדר, אז ווען דער איד זאגט אין אלוקי בקרבי דעמאלטס חלילה וחס מוציאני הרעות האלה. בקיצור, מען קען רעדן וועגן דעם אן קיין גבול, אבער דאס איז די זמן פון פון זמן פון פון שבת שובה, אז א מענטש זאל געדענקען אז די אלע פעולות וואס מען טוט, חלילה וחס, ווען ער גלייבט און ער גלייבט און ער גלייבט, וואלט ער אויך געטון די פעולות, דאס איז בעצם די ריכטיגע תשובה אויף די אלע שאלות. בעצם, די חיסרון אין אלע פלעצער איז איין זאך, פארליר זיך נישט. פרעגסט מיר צו מען מעג מאכן הלכה'דיג, איך ווייס נישט. ווען קומען דא א אינגערמאן פרעגן אזא שאלה, צו ער מעג מאכן אזא שטיקל ארויסנעמען געלט פון ביטוח לאומי, אזא שטיקל, אזא שטיקל, איך ווייס נישט. איך פרעג איין שאלה, ווען דו גלייבסט בסייעתא דשמיא 100% אז דער באשעפער וועט דיר געבן בדרך בהיתר ולא באיסור, איז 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 וואס איז פשט פשט אז חסרון אמונה? און ממילא וואס איז די שאלה? צו מען מעג צו מען מעג נישט גיי פרעג א רב איך קען דיר נישט ענטפערן. אבער די אלע פעולות די אלע פעולות וואס מען מאכט אויב ס'איז נישט אויסגעהאלטן הלכה'דיג, די זעלבע שאלה כלפי כלפי נעמען הלוואות'ן, ווען אויב די הלוואות'ן איז מיט ריבית ביי די משכנתא, און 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 דו טארסט נישט נעמען קיין ריבית אויף די הלוואות'ן, איז מעגסטו חכמות טריקים, איך גיי נישט יעצט אריין אין דעם, אויב מען מעג הלכה'דיג, איך קען דיר נישט ענטפערן. איך ווייס נאר איין זאך, אויב מיט אמונה שטימט עס נישט, אויב דו גלייבסט באמת ביים באשעפער בסייעתא דשמיא אז ער געבט דיר די געלט, און ווי זאגט די חובת הלבבות, אז בסייעתא דשמיא דו קענסט האבן מים מתוקים, מים מתוקים, און דו נעמסט די מים מקולקלים, דאס איז די תשובה אויף די אלע זאכן, דו מעגסט, צו איך מעג נישט, איך ווייס נישט, מען מעג מאכן אלעס, קען זיין מען מעג, איך קען דיר נישט זאגן אז מען טאר נישט, אבער ס'איז קלאר ווען מען רעדט יעצט אויף תשובה טון, שובה ישראל עד ה' אלוקיך וועסטו ווייניגער שאלות פרעגן, ווען דו זאגסט יעדן טאג ביי די יהי רצון, בעטסט אים פרנסה בהיתר ולא באיסור, איז האב אין זינען אז זאל גיין בהיתר ולא באיסור. צו דו מעגסט, אויב דער רב זאגט דיר אז מען מעג, מעגסטו, אבער דו פרעגסט מיר צו ס'האט אמונה'דיג א פשט, כ'ווייס נישט, כ'ווייס נישט. איך מיין אז אז יעדער איינער וואלט געוואלט אמונה'דיג אנדערע סארט געלטער, ממילא יעצט איז די זמן וואס מען קען בעטן, מען קען דאווענען אויף דעם, און מען קען נאך אלץ דאווענען דער באשעפער זאל אונז געבן געלט, געלט וואס קומט אן צו דיר בהיתר, קען עס ווייטער אנקומען צו דיר בהיתר. איך האב געזאגט, עס שטייט ביי מים חיים, צו דו ווילסט יא צו דו ווילסט נישט, צו עס שטייט דאך אויב עס אבער שטייט עס זיכער קלאר אז די מים מתוקים קומט אן, און אויב חלילה אז אז א מענטש נעמט עס די חלק נישט היתר, איז זאל ער וויסן ער קען עס אנקומען בהיתר אויכעט. און דארף נישט געבן קיין וועגן פארן באשעפער, און וויאזוי די געלט וועט אנקומען, דאס איז נישט קיין פראבלעם פארן באשעפער, ער וועט דיר שיקן גרויסע געלטער, האבן מיר גערעדט שוין, בני יששכר זאגט אז דיין ארבעט דארף זיין ווי מער זיך אריינבאקן, און ווי מער זיך אריינבאקן אז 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 דער באשעפער געבט מיר, דער באשעפער געבט מיר, און איך בין גארנישט מיט נישט, און דאס זען, דאס איז די בחינה פון לא לחכמים לחם, מען קען אמאל זען וויפיל אינגעלייט ווערן געהאלפן, איך הער נאך א גאנצע טעלעפאנים, די רואיגקייט, די רואיגקייט, און אויף דעם דארף מען ארבעטן, קודם כל גלייבן 100% אז נאר ער די אדרעס, און טאקע אנהייבן שווערע נסיונות, אנהייבן דא נסיונות, אבער ווי מער די מענטש האלט זיך ביי זיך, מען קען זען אנהייב יאר איז דא א נסיון, איז פארשטייט זיך אז ס'ווערט געברענגט עפעס אויפשטיין ביי עלות, איז קענט איר פרעגן יעדן איינעם אז די וואס זיי שטייען אויף ביי עלות, און זיי שלאגן זיך די צוויי דריי מאל און זיי מחליט זיי לויפן גלייך אראפ פון בעט האבן זיי נישט קיין נסיון. די וואס זיי בלייבן אויפן בעט נאך א מינוט צוויי, די בלייבן נאך אביסל שלאפן און נאך א פינף מינוט און נאך א פינף מינוט, אבער די וואס געוויינען זיך צו אז זיי גאנצן גלייך אראפ פון בעט, טאנצן אויף אויף א געזונטע אופן און זאגן מודה אני לפניך די די דרייצן ווערטער בסייעתא דשמיא און ער גייט אראפ, אבער מחליט ער גייט נישט מער צוריק שלאפן, די האבן סייעתא דשמיא אז זיי האבן די נסיון גייט אוועק פון זיי. און מען זעט דאס בדוק ומנוסה אין די אלע נסיונות, אז דו ביסט פעסט 100% און דו האסט נישט קיין מחשבות, ווייל זאלסט וויסן, אנהייב וועט די יצר הרע ארבעטן און וועט נישט לאזן זיך אפפאקן פון אים, און דאס זיך האלטן פעסט, און עס זיך האלטן פעסט וועסטו האבן סייעתא דשמיא. נאר איין זאך נאר, אויף דעם וואס מען האט געפרעגט, ווען מען מאכט משכנתא, צו מען מעג אויך נעמען פאר דירות, ווען מען גייט ממילא אריבער, אסאך גייען יעצט אריבער צו האבן באקומען יעצט דירות, כדי וואס אין די קומענדיגע חדשים קען מען באקומען דירות אין אין בית שמש ערגעץ, און און די שאלות חזר'ן זיך איבער אויף די אויף די אלע די אלע סארט הוצאות פון פון די אריינגיין, צו מען מעג, ווען מען מעג נעמען א משכנתא אויף דעם, אויב ביי דירה א חלק פון די עסק איז איז אויך די אריינגיין ממש. איז לכאורה קען זיין דאס איז א חלק פון דעם פון דעם עסק וואס וואס ער גייט אריין אין דירה די הוצאות פון די דירה און ער האט עס נישט, ס'איז קלאר ער וועט זיך מתחבר זיין, ער וועט זיך מתגבר זיין וועט ער האבן, אבער אבער עס קען זיין די משכנתא אזוי ווי מ'האט שוין גערעדט נישט איינמאל משכנתא אויף קויפן א דירה איז נישט קיין פראבלעם ווייל דאס איז א ריכטיגע עסק, סתם נאכאמאל איבערחזר'ן, אויך די שאלה וואס חזר'ט זיך איבער אויף די אלע דירות וואס מען קויפט אין כל מיני מקומות, מענטשן האבן ליידיגע דירות און מען איז זיי משכנע נעמען משכנתאות אויף משקיע זיין אין כל מיני מקומות, מען זאל וויסן רובא דרובא פון מענטשן זענען דורכגעפאלן ביי די פלעצער, איך זאג נאכאמאל, איך זאג נישט הלכה'דיג, וואס איך זע מיט מיינע אויגן, מען קען טראכטן אז איך זע נאר שווארץ, איך ווייס נישט וואס, איך קען ענק נאר יא זאגן אז. איינע פון די תפילות וואס מען וואס שטייט אין גמרא שיהיו נכסיך מוצלחים וקרובים לעיר, אז דו דארפסט זיך נישט פארלאזן אויף קיינעם, דו קענסט אליין דאס בודק זיין, און נישט מען זאגט דער רוצה לשקר יחרוק עדותו, איז גוט אז מען געוויינט זיך צו, בסייעתא דשמיא, מען בעט אויף דעם, און דאווענען, און דאווענען, און דאווענען, אזוי מען זעט ווי מער מען דאווענט און ווי מער מען בעט, דאס האט א קשר, די חיבור, די אמונה מיט דאווענען האט א קשר צוזאמען, זאל דער אייבערשטער העלפן. זאל זיין א זיס יאר, א לעכטיגע יאר, מען געהערט די טשערנאבלער צדיקים פלעגן זאגן שנה טובה ומתוקה, אויף דעם דארף מען נישט מסביר זיין, זאל דער אייבערשטער אונז העלפן אז דער יאר זאל זיין א יאר פון שפע, פון אן קיין אן חלילה דארפן צוקומען איינער צו די אנדערע, נישט לידי מתנת בשר ודם, ולא לידי הלואת הון, און דער אייבערשטער זאל אונז העלפן אז מען זאל קענען אן קיין אפער זיין נאנט צו אים, נישט דארפן קיין תזכורת, ממילא מיר בלייבן נאנט, און מיר נישט דארפן קיינמאל קיינמאל נישט זיין נישט דארפן צוקומען צו די שפיטעלער און צו אלע אנדערע עגמת נפש'ן, און דער אייבערשטער זאל אונז העלפן אז מיר זאלן זוכה זיין יעצט שוין צו די גאולה שלימה, צו בנין בית המקדש במהרה בימינו אמן.